Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Dobin Chongpreng se. Nang joto tini nai ye tongnai, khna ye tongnai rao no ang ma samo khe. Joraisa, aboni bagwi belai khe, chwng ma rwbai ya. Watwi belai khe watwi kwrwi. Watwi goi wngya, paithago watwi kisa phaikha, abo chwla rwbai manya. Beneficiary rwbai manya thangkha. Abo aboni bagwi no taklai khe dakti no joma hinwi khlai mani, taklai khe code of conduct board ni 4 tarikh jora bo wngnai tongo official. Hai kheno kok kwrwi khulok kha ma chwla abo joto sini. Ang puila sanai, je chini rubber nanani bagwi bumung rwnai rok 1537 Bru Songrongma Motha ni wngwi taklai 6200 jona TRPC ni wngwi rwjaknai. 6200 jona beneficiary no rubber rwjaknai. Buji khe le? Sena khe 3000 ni bara, 3500 ni bara, 4000 ka twi. TRPC ni itihas o ang first asogoi poila kwbang khe rwjakmani thangnai 4-5 bochor ni break ni thangkha. Age khe 1200, 1300. Ang sani, ekkalin sema 3000 ni above thangha, 4000 kasa kasi. Taklai khe 6200 rwna. Ang tamo se oro abo no aswk ma sak thanglai, hing thang khe, chini o Tripura ha o chwng tang chanai luku rok, kuk haba khainai luku rok, chakri bakri chini kwbang kwrwi laijak. Agriculture no chini plan line kwrwi laijak. Hathuk hathai o chwng kwbang kuk tonglaijanai. Tei joto no khakchang gana mai ni khorang khna ho tongnai rok no bo khakchangma tei hamjakma yaphar. Joto no pal khlai ni waisa sal kaham hwnlai nai. Sal kaham? Sal kaham? Joto pal baksa hwnlai nai, joto pal baksa hwnlai nai. Sal kaham? Sal kaham? Tini ni sal wngkha belai sal kaham, tei belai khe laibuma ni sal. Kaisa society bai songchajak, chini lifestyle, chini jibon jatra no, chini thangsung malangma no kuchuk tei kaham khe songchana bagwi, society ni wngwi luajima namani bagwi, chini society ni bokhorok rok no ang tei waisa chobani selek yaphar. Puila nang no, tini chwng oro kuthum laimani wngkha, chini rubber beneficiary meetup, beneficiary meeting. Chwng oro joto beneficiary mane tamo benefit nanai, hamari nanai. A hamari nanani bagwi chwng joto oro tini kuthum laijak. O hamari tma bo bahai khe manai, tma tma hamari tong, aborokno khnalainai, salainai, nalainai, bachalainai. Yo, no, thangkhe tini tma meeting bo, hwnkhe sai simaya patal ni natok di phai le, hwnkhe le ya. Beneficiary meeting, tma meeting? Beneficiary meeting. Good. Da tma tma beneficiary manai, nirok patal ni no nugui raba simi si manai hi khakai tongna. Patal ni no raba simi ya, tei kwbangma na tongnai lama no. Lama. A lama no bo nirok no rwnani bagwi chwng phai. Tei ani loge o chini dada, dada bo borok nang, bo bari bo kok sanai. Ui tang no no.